Oke, ini ada lagi Honda PCX merah mau diganti klakson keong yang bunyinya tot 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 seperti itu oren, dan mohon disempatkan untuk klik like dan subscribe dan tekan tombol lonceng untuk mengikuti updatean terbarunya. Jangan lupa komen dan dibagikan. Terima kasih. Oke, ini penampakan dari Honda PCX yang sudah dimodif. Inilah yang punya, jauh-jauh dari Kudus sendiri, Kudus Selatan. Nggak mau direkam soalnya malu. Nah, inilah sudah. Nah, kelihatan nyaring dan keras. Ini penampakan dari sebuah klakson. Nah, kita coba lagi. Nah, ini berulang-ulang, tetap nyaring dan tetap elegan, enggak seperti klakson bawaan cempreng. Oke, sekian review dari kami klakson. Terima kasih.